Je vais courir en bièvre et je boucle mes guêtres. Mais quand je poursuivrai là sous la perdrix grise, viendrez-vous par ici chasser la peine, assise, au seuil empoussiéré de la maison sans maître? Je vous réserverai, vous connaissez les êtres, cette chambre carrée où vous plaît une frise, multipliant la nymphe hostile à l'entreprise, où le rosier rampant a cerné la fenêtre. Vous aurez le miroir qui c'est votre visage, depuis longtemps déjà, le lit, le paysage, et le jardin noyé, ce soir, de brume basse. Vous aurez le verger, les raisins de septembre, et la maison, le parc, la cueilleuse, la chambre, enchanteront mon rêve au loisir de la chasse. La grosse dame chante. Mangez le pianiste. Entrez dans le playel. Que va faire la dame énorme? L'on murmure. Elle racle sa gorge et bombe son armure. La dame va chanter, un œil fixant le ciel. L'autre suit le papier, secours artificiel. Elle chante. Mais quoi? Le printemps? La ramure? Ce rancœur d'incomprises et de femmes trop mûres? Qu'importe, c'est très beau, très long, substantiel. La note de la fin monte, s'assied, s'impose. Le buffet se prépare aux assauts de la pause. Après, le concerto? Ben oui, de clavecin. Les applaudissements à la dame bien sage. Et l'on n'entendra pas le bruit que font les seins, clapotant dans la vasque immense du corsage. Le papelier. 20 ans. Il a tenu les formes, les puiseaux, tiré du bassin la feuille pelucheuse. Il surveille aujourd'hui l'étendeur, l'éplucheuse, ou la vieille attentive au porchat des ciseaux. Il dose le cobalt, règle le flux des eaux, fait battre le chiffon, cerné, toile poudreuse, et gagne le séchoir, où le papier se creuse avant d'être collé pour l'encre et pour les sceaux. Les éditeurs de Cal ont promis son vilain. C'est pour lui maintenant que chante le moulin, où le rupte montagnard éclabousse la vanne. Oh, marquant le Jésus, le pot, le cavalier, son nom et ses prénoms de maître papelier se gravent en exergue au bas du filigrane. Prends ta pipe et quevet, précieuse, la crasse, des bons tabacs anglais et, fumant, nous irons nous asseoir sur le banc où peinent les cirons, au forage du bois, sur notre double trace. Deux filles, dont nos verres ont reflété la grâce, viennent, pour célébrer leurs seins, leurs bras ronds. Il nous faudrait, patients, nos mains serrant nos fronts, chercher la métaphore, et ce porchat nous lasse. Mais le désir nous tient, chaque soir plus brutal, de caresser accru leurs cuisses, sur l'étal,
de nos cuisses que le vent trop dur exagère. Elles s'esquiveront, très cher, vos valets, et nous demeurerons à la chanson légère de tes pipes juteuses au doux tabac anglais. Intérieur, que suis-je ici? Le locataire et la chambre, exotisme chaud, très passable et banal cachot, et gentiment le phalanstère. Le décor, un peu plus austère, oui, peut-être, mais peu manchot. La table offre un bel artichaut que l'on grave au thermocotère. Perroquet, siffle un air connu, danse, pantoufle, à mon pied nu, en attendant que Marie torne. Et toi, pipe au sein du souillon, renifle en crachant ton bouillon, comme reniflait Marie torne. Familière, faut-il que je revienne à toi? C'est en vain que l'on cherche. L'oiseau va retrouver le toit, où son instinct le perche. On songe devant le foyer, à la barque amarrée, mais l'archet veut toujours choyer sa corde préférée. Elle aimait ceux dont le gousset chante comme un orchestre et ne m'en trouverait son corset qu'au début du trimestre. Un soir, j'avais 14 sous. Oh, que l'argent va vite. Deux vieux dignes, aux 3/4 sous, lui firent une invite. Elle eut ce grand geste qui dit « L'or est une chimère », puis murmura « Ce soir, mardi, je rentre chez ma mère. » Et je restai, le cœur léger, sur la place des ternes, où vont les fiacres échanger, les rires des lanternes. Marcia, ô divin écorché, il t'en coûta la vie. Ma flûte est un roseau caché, et que nul ne m'envie. Qui, hors monsieur Gaston Deschamps, là, perdu pour la laine, entendrait gémir dans ses chants la voix du grand Verlaine. Tu veux, par les messieurs en verre, muse, être couronné? J'attends pour leur porter mes vers, encore une autre année. Certes, la gloire, un peu plus d'or dans notre tirelire, mais laisse que je prenne encore quelques leçons de lyre.
puisque le maréchal Ferrand ressemait le Pégase, viens te coucher, poète errant, ventre sur l'herbe rase. Voici l'ombrage et les troupeaux, le chien gronde et s'étire. Viens, ce leur berger sans pipeau ne connaît pas Titi. Si Diane venait se baigner, tu le verrais peut-être aller quérir pour s'indigner notre garde champêtre. Quotidienne. C'est vrai, j'aurais pu devenir fabricant d'élégies. Je ne sais que me souvenir de notoires orgies. Mais je veux écrire, à Paris, un roman exotique. Certes, vous aurez des houris dansant sous la portique. Je peindrai l'eau, le ciel, le port et le désert immense. Alors grise où l'on commence à crier Paris Sport. Vénéris dies. Femme de deuil et d'opprobre, je veux tes mains pour mes fièvres. Tu sauras m'ouvrir les lèvres, comme tu m'ouvres ta robe. Que nous ont-ils dit là-bas? Il pleuvait de la lumière, mais c'était la coutumière, fête. Mais notre sabbat, à nous, c'est la lampe jaune, déesse de cette alcôve, et c'est ton corps frais et fauve, et c'est ta royale aumône. C'est ce rectangle de noir que découpe la fenêtre, et c'est ce que j'ai fait naître de douleur pour moi ce soir. Poème pour le faune. Faune agile et muet des livres que j'ai lus. Je te sais au jardin et ne souhaite plus que te voir un matin, tapis sous les arbustes. Toi dont le jardinier paisible aux bras adustes n'a jamais éventé le manège sournois. Toi qui mords au raisin et fais craquer les noix sous ton sabot fondu, mauvais à l'herbe haute. Je me suis réjoui de te savoir mon hôte, faune. Mais au jardin, je sais qu'elle se doit aussi la femme douce et que l'ombre du toit, la montagne, la nuit attendent sa venue. Je sais qu'elle est craintive et qu'elle est toute nue, et que ses bras croisés sont trop au désir. Mais elle ne vient pas. Voudrais-tu la saisir? Es-tu, quand vient le soir, celui qui court, s'embusque, et montre, sur le mur lassé de la lambrusque, une face gâteuse au sourire lipu? Non, c'est le beau verger que tu hantes, repu, de ciel et de lait gras. Je te donne les arbres, et ce geste de rap que fixent les vieux marbres, lance-les vers la branche où l'abricot mûrit, et laisse-la venir. Une lune sourit, toute bonne et rustique, au lit, à mon angoisse. Un pays et tout seuil, et de tes mains que poisse la résine juteuse au creux de l'arbre tord, cache ton front cornu, ta barbe courte et d'or.
Le petit comptable. Le petit comptable écrivait sur son livre 16 paquets laitiers, 12 éditos carottes. La rue était espagnole fraîche. Les citrons tombaient des paniers. Chère boutique du marchand de primeur, tu choisissais les fruits. Tu les touchais comme je te caresse. Il y avait du printemps sur le ciel, de la pluie dans la rue. Oh mon ami, voici la pluie. Je revois la boutique et la rue et le ciel, et la main sale du petit comptable vient de se poser sur mon cœur. Ronde, il faut une chanson pour vous donner la route, avec ses sapins bleus et l'auberge et la fille. Il faut une chanson, mais qui la chantera? Ce ne sera pas moi, je ne l'ai jamais su. Mais ce sera, peut-être, la pie sur le buisson ou la flûte champêtre. Il faut une chanson. La petite bergère. La petite bergère n'est pas pour une idylle. Elle n'est pas assez fragile pour dessus d'étagères. Elle dit sa prière, mais c'est toujours habile quand une automobile passe, choisir la pierre et viser les falots où danse la poussière en criant les salauds. Puis mange son pain bis et veille et des soulières sur ses chères brebis. Chanson. Je ne sais déjà plus où est la belle fille. Elle est dans les chansons, sur un beau cerisier. Sa jupe, elle est nouée. La corde est à l'échelle. Et monsieur le curé feuillette son bréviaire. Ah, monsieur le curé, dimanche, votre prône, soyez assez clément pour ne pas dire aux vieilles qu'en marmottant vos heures dans l'enclos du moulin, vous avez vu la fille à la jupe nouée. Elle aurait trop grande honte et ne monterait plus pour cueillir des cerises sur le beau cerisier. Saison. Le gîte, nous l'avons si longtemps entendu. Campagne. Le poète est un enfant perdu. Lise les livres. Non, c'est un propriétaire. Il plante le tabac, fait remuer la terre. Autour des cèpes quemés s'amuse à reverdir. En septembre, il verra se nouer, s'étourdir. Au sentier vigneron, la ronde des bacchantes.
Les foins suggèrent la brousse, et mon désir est africain. Laisse resplendir le sequin sur ta gorge de femme rousse. Suis-moi, le beau jour qui flambe s'éteindra dans le cortil. Reviens dans mon lit, myrtille, te coucher entre mes jambes. On sème les épinards à la Sainte-Madeleine. Tant pis, je bois ton haleine qui résume tous les nards. Mais voici déjà l'automne, et ce vieux faune s'étonne qui s'épuise à son roseau. La souris des hivernages, prête à grignoter les pages, montre son joli museau. Les donneurs de sérénade. On dirait, c'est Monsieur le Bon, ou c'est Jean de Nivelle. Siège la gratter du jambon, tourner la manivelle. Sous ta fenêtre, quel ennui, que je s'aimais, petite, à te régaler cette nuit d'un Phébé nous invite. Oh, ton bras fin passé, saisi, nu sur ma bouche ardente, pendant qu'un orchestre choisi s'enivre d'un andante. Oh, te chanter une chanson et m'enrhumer, qu'importe. En imitant Monsieur Dixon, sur le seuil de ta porte. Octobre, octobre, une chambre d'hôtel, sur la douteuse courte pointe, de quel baiser m'as-tu paointe, ô douce, je le vois bien tel, se garni, le désir m'accointe, de votre corps, brumeux pastel, près du mien, sucre brun de bétel, de ma bouche à la vôtre jointe. Un jour, il se nous fut assez, mais ces souvenirs tassés, des joies que nous avons connues. Mais gardez-vous que le décor, dites, jouerons-nous pas encore à mesdames les toutes nues? Notre amour, ce soir, se penche, comme s'incline la branche, comme penche la clarté, où s'émerveille l'été. Il s'élance, brusque flamme, dans une danse de femme, il est ivre de l'oubli, de la paresse et du lit, ivre de ses mains chargées, de ses paupières dorées, ivre d'un royal ennui. Il se tend et se déploie tout le long de notre joie, tout le long de notre nuit.
la nuit d'avril. Je ne me suis pas fait la tête de musset. Je tartine des verres. Je prépare un essai. J'ai le carnerement séché dans l'armoire. Mais que sont vos baisers, aux filles de mémoire? Vous entendre dicter des mots après des mots, triste jeu. Les loisirs d'été sous les ormeaux, une écharpe du soir qui se lève et qui glisse. Des couplets sur ce bon monsieur de la palisse, que répète un enfant dans le jardin couvert. Ce crépuscule rouge, et puis jaune, et puis vert. Une femme passant le pont de la Concorde, le râle d'un archer pâmé sur une corde. La danse, la chanson avec la danse, un son de flûte, sur la danse entraînant la chanson, ce geste d'une femme et celui d'une branche. Ah, 20 mots, pauvre mot en habit du dimanche. Ah, vivre tout cela, le vivre l'épuiser. Muse, reprends mon lieu et garde ton baiser. Dédicace. En quel bar, mon ami Douglas, videz-vous une pinte? À qui, d'une voix de complainte, proposez-vous un glace? Au paysage des boissons, palette fantastique, qu'enrichissent vos échansons dans l'étroite boutique. Revivez ces soirs enchanteurs, où, porteurs de lanternes, inutiles, les serviteurs descendent aux citernes. Que l'eggnog aux marques touchées d'or vous suggère la brume, quand, sur la lande qui s'endort, un feu lointain s'allume, et que l'ivresse soit, rythmant, sa berceuse savante, le hamac au flot, lentement, se ménue et s'évente. L'amour et son arc hérité, l'eussé-je cru, madame, se cachait à Magic City. Toute cette réclame, ce tournoiement où le repas se rappelle et rebelle. L'enfant ne décourageait pas, qui n'avait vu plus belle. Ainsi qu'au billard japonais, lire une bille sûre, la douce flèche s'obstinait à creuser ma blessure. Et depuis, du fougueux vainqueur, c'est la course incongrue, un cynique railway qui se rue au tournant de mon cœur. Caporal Carco, vous n'étiez pas un gradé sévère quand on vous cherchait au quartier pour vous offrir un verre. On s'arrêtait soudain, charmé. Vous lisiez du Taïan et du Stéphane Mallarmé au gars de votre escouade. Ils écoutaient, ces vieux amis, votre voix inspirée, car tout péché était remis dans la bonne carrée, hormis celui de ricaner, où cher sonnait du cygne. Alors, vous saviez les donner, les 2 jours de consigne.
une lèvre mordue au sang, un sourire complice, ainsi qu'un long frisson descend, une robe qui glisse. Les gentils souvenirs furtifs, mais quel vocabulaire, aux cheveux devenaient létifs, rogne votre colère. À chaque mot d'argot nouveau que la mode consacre, je revois, lascive Margot, tes yeux, ta chair de nacre, et t'évoque, ce mot disant, rieuse, sur ta couche, à quelque monsieur complaisant qui le cueille à ta bouche. J'ai rêvé que Paul Fort tout nu, chute du ciel comme un ange, se vautrait, Jésus ingénu, sur le foin d'une grange. À l'abri du parasol vert, il recevait l'hommage de Louis XI, couvert d'un costume de mage. Des garçons patients et nombreux, pris à la closerie, figuraient les bergers heureux, congratulant Marie. Tandis qu'en un ciel assorti, complétant la féerie, notre Hérode, Marinetti, préparait la tuerie. Accepte ce verre agrafé à de la plate prose. Laisse le garçon de café te porter une rose. Le ruisseau coulait et tes pleurs, ton compagnon inerte, avec la pluie, avec les fleurs. Accepte, accepte, accepte. Que la folie en ton grelot fasse vibrer sa fête. Mets du jaune dans tes tableaux, tes plumes sur ta tête. Monte sur le toit du taxi, danse-y retroussé, jusqu'à ce qu'enfin ton souci roule sur la chaussée. La dame au rire gracieux que vous sûtes, salace, autour de fond poussé aux cieux, qui fut votre biplace, vous a vu monter à midi vers la voûte éternelle, illustrant un parcours hardi d'un virage sur l'aile. Retournez aux fêtes de l'air, elle garde l'image, où l'on vous voit, ganté de clair et coupant l'allumage. Broderai-je autour de ton nom quelques prosopopées? Te comparerai-je à Ninon, à Laïs, à Popée? Réponds, Marguerite d'Artois. Peindrai-je tes orgies? Ou vais-je devenir pour toi, fabricant d'élégies? J'ai des sonnets flambants d'aveux, où reste un nom à mettre, interchangeable, si tu veux, j'y consens. Et peut-être servirait-il sous des portraits, aux pages de réclame, à recruter pour les attraits de tels fameux dictats? Hélas, on dit que le papier, où ma strophe se grise, sert au coiffeur pour essayer cet engin qui te frise. Et que tu vas, n'envisageant
que ces gens dont ta bourse fait rimer bonheur et argent, reprenons notre course. La patronne d'un tir forain fut indulgente à mon caprice. Gardons, mon cher Jean Pèlerin, que sa mémoire ne périsse. Clara, disputée au couteau, dans le suburbain à louche, vous m'apparûtes à Puteaux, un œillet à la bouche. L'Avril, trop enclin à mentir, amollissait les femmes. Et vous, sous le coutil d'un tir, aux gauches oriflammes, donnant du chiffon presque neuf aux Flaubert sans malice, pour les casseurs de pipes et d'œufs, faisiez l'œil en coulisses. Clara, Toulousaine Clara, et c'est vous que de Rème, un soir de foire, déclara: Patronne, je vous aime. Est-ce lui, reine du fortif, qui, piquant votre rable, écrivit ce quatrain votif, tatouage admirable? Si c'est lui, qu'il ne sache pas que marche dans votre ombre un chevalier à cheveux bas, sous la casquette sombre. S'il apprend de quelque façon que sa désinvolture enrichisse encore l'aventure d'une preste chanson. Déplacement et villégiature. Son époux, atteint de cirrhose, et là, indifférent, laissait bailler son vieux parent au sein qu'elle avait rose. Mais voilà, le sein ne voulait s'extirper de sa gaine. L'archet du tzigane semblait harponner la rengaine. Saison thermale et soir sans joie. Giron, quel rends-tu fou? Métèque ou ton naïade? Et vous, comment va votre foi? Ce plastron de ciel, cravaté d'un nuage en batiste, le monsieur peintre au genre artiste, à la plage d'été, le fixe lèche. Et puis, avant de terminer sa toile, en guise d'épingle, au devant, il y pique une étoile. Le jour passe la sombre ligne des pins dressés là-bas. Au jour qui vient, de quel combat donneras-tu le signe? Quelles peines sont dans ta main? De quel plaisir tenace, offert ou refusé, demain, la rançon nous menace? Indifférente, sans songer à ce que tu fais naître, la servante, jour étranger, va t'ouvrir la fenêtre. Dieu nouveau, monarque subtil, pour te rendre propice, jour qui commence, que faut-il?
jeté à ton caprice. Tes aînés, tyrans sans amour, ont trempé mon envie. Toi, jour, feras-tu d'un seul jour la raison d'une vie? Le moustique est vénitien et la dame mordue. Cheveux dorés, gorge éperdue, œil séduit, t'y tient. Lui s'amuse avec le corset. Il s'est mis à son aise en marmonnant quelques musets. À la Zuec, à Saint-Blaise. Elle, lasse de voyager, s'aimerait mieux au Terne, où vont les fiacres échanger les rires des lanternes. Cependant, malgré la chaleur, en dépit du moustique, elle dit son rare bonheur d'être à l'Adriatique. Mais, bâillant de sommeil, d'ennui, louchant vers son horaire, que c'est beau Venise, la nuit, comme c'est littéraire. L'arracheur de dents aura fait une bonne journée. Après le maire, le préfet parle. C'est sa tournée. La patronne du cadran bleu que désolent des kystes, avec ses airs de quand il pleut, s'attendrit au laquiste. Sa bonne, tablier coquet, se laisse aimer d'un nègre. Ce que voyant, le perroquet clame d'une voix aigre. Même histoire, même désordre, aux détails affligeants, et puis que l'amour cherche à mordre le cœur des jeunes gens. C'est l'heure où parle le clocher de choses éternelles, l'heure où se vont toutes coucher les rouges coccinelles, l'heure où, sur le seuil du lapin, bonnet frondeur, hilar, Frédé, l'avant-dernier rapin, accorde sa guitare, l'heure où le vent se fait chanson, quand la chanson s'étue, où la lumière d'un frisson anime la statue. C'est l'heure tendre où notre émoi, dépouillé d'amertume, te voudrait plus toi, cher, et moi, plus moi que de coutume. Le fleuve balance un chaland, le noyer, une branche. L'air joue, espiègle et nonchalant, dans ton écharpe blanche. Garde l'instant déjà pressé. L'heure glisse, s'essaime. Pourquoi faut-il que ce qu'on aime ne soit que du passé? Sur un bas meilleur moment, le valétudinaire
dévore 50 romans de Marcel Tiner. La caissière écrit ses menus. Enfin, lasse de coudre, si Lisanne tord ses bras nus, les caresse, les poudres. Il fait chaud. Là-bas sur les monts, l'air se fixe, grésille. Versez l'eau, pressez les limons. Aimable jeune fille. Musique, parfum, son, odeur nous viennent par bouffées. Torpeur, fatigue, chien rôdeur et femme dégreffée. Somnolence, vers languissant. Le valétudinaire reprend. Quand nous serons à 100, un Marcel Tiner, active, bravant la buée, où je me sens dissoudre, après s'être toute poudrée, si Lisanne se poudre. Le camelot à brune guiche offre Firamosca. Suivrez mon désir qu'aguiche un verre de muscat. J'irai, Florentine inclinée, fumer sur tes coussins et voir ta folle destinée railler sur tes dessins. Demain, tristesse. Au matin blême, encore un livre lu. Encore un séduisant problème, strictement résolu. Les fleurs les plus rares ne sont que fleurs lorsque coupées. C'est le même insipide son dans toutes les poupées. C'est la loi, l'ordre, le lien. J'obéis, nul n'échappe. Ton manteau, donne-moi ma cape. Ici, garçon. Combien? Ce film vous enchante où le flic s'avère épileptique. Image, dirait Monsieur Frick, hyper cinématique. Le voleur est franchi un mur, à pieds joints, sans que batte un cil. L'autre enfonce l'azur, comme nul acrobate. Poète, tu t'en vas ainsi, lorsque le souffle passe. Par l'air le monde affranchi du temps et de l'espace. Positif et souffle ont passé. C'est la fin du mystère. Le poète est chez lui, lassé. L'acrobate est par terre. Il exigeait la vérité de toutes, et le pire fut qu'il l'obtint. L'âpre Shakespeare ne l'avait point tenté. Bottom baisé, charmante fable, symbole précieux de l'illusoire, seule affable, sous d'aussi tristes cieux. La franchise, on la lui donna. Il se vit sans chimère, tel que le sort le façonna, avec ses pères et mères. Il vit ses rides, son souci, Masquin et sa détresse, ses amitiés. Il vit aussi, aux douleurs, sa maîtresse.
ici mourut de 1000 flammes, sinon vierge, martyr. Nous ne vous prions, rêve, femme, que de savoir mentir. Elle protestait. Ça, le Caire? Non. Le Caire avait l'air, en son entendement précaire, d'un décor pour Meher. Mais dans la danse abdominale, ce palace correct, où l'on buvait l'eau minérale, lui tournait l'intellect. Elle ne retint que l'ânier, avec sa selle à franges, qui dort, pliée dans le panier de ses blondes oranges, et dont le sourire d'enfant, heureux de ses mains sales, s'enlève, édenté, triomphant, sur les cartes postales. Sirène, le charaude, le clavecin d'une corde soupir. Sirène parle à son coussin du meilleur et du pire, de son greluchon, de l'ennui, du lit et de la guerre, des hommes gardés aujourd'hui et des moutons naguère. Le polomnia se couvant, ses coques bruissantes, une feuille court de l'auvent au tapis descente, et la main que Sirène étend semble, portant 5 roses, un oiseau qui, jusqu'au printemps, fuirait ses jours moroses. Dis, amour, quel parfum choisir? Quel titre bizarre où l'été brille et le désir, le mélange se part. Au chef des suaves odeurs, conseille, inspire, assiste. Quel flacon propice aux ardeurs, penché sur la batiste. Ambre de mon enfant, ma sœur, lilas musqué de Perse. Troisième où dort la douceur d'avril après l'averse. Laisse, il ne souhaite aujourd'hui, en son plus tendre rêve, que le parfum qui monte à lui lorsque ton bras se lève. Belle à damner, et ce fichu, le diable l'entrebâille. On jurerait d'un pied fourchu dans l'ombre de la faille. L'œil est menteur comme un baiser, la bouche si charnue, malgré le rouge à déguiser, la bouche est toute nue. Tel, en son désordre, doigt joint, sur la jambe cachée, apparaît, sinueuse, moins assise que couchée. Madame Lise, dédiant sa mortelle apparence,
croyant Seigneur aux mendiants avec indifférence, et qui, sous ses fauves rayons, tentantes et décevantes, regrette qu'un jeu de crayon la fasse seule, vivante. Sorti du bain encore vainqueur, te voit-il, jalousie, plus douce et fraîche que le cœur d'une rose choisie. Devant ton Stanley subtil, est-ce qu'il se pavane, vautré dans le fauteuil, a-t-il allumé son Havane? Rêvant du nombreux espalier des précédentes lises, t'entend-il monter l'escalier des dures vocalises? Cette ombre qui passe soudain, en voit-il le passage sur le visage du jardin et sur ton clair visage? Dis s'il aime tes bibelots et s'il se passionne pour le bel ange aux yeux mi-clos de l'incoronation. Dans le couple où mon souvenir a grisé sa folie, voit-il, cercle fatal, venir le cerne de Lali. L'alcool était quadragénaire. Et sur le guéridon, l'idole dont avait fait don Guillaume Apollinaire nous fixait de ses yeux cruels. Riant à la séquelle, la dame esquissait des pas qu'elle prétendait rituels. Mais moi, j'évoquais cette terre où, fille de beauté, ta danse tisse du mystère et de la volupté. Ta danse, la naïade en joie, au milieu des roseaux, où, tournoyant, monte et s'éploie un millier d'oiseaux. Léger, ivre d'azur, ta danse, où la paresse d'or, où l'ardeur se couche et s'élance sur une flèche d'or. Il fallait cesser d'être dupe. Ayez pitié de nous. La dame autour de ses genoux levait sa lourde jupe. Que ton bras se lève et trace un furtif rayon de chair, que, bouche pendante hélas, tu t'abreuves au grand air, que ta nuque se corrode aux acides des clartés, que le soleil d'ombre brode tes chaudes intimités, que, dans tes cheveux baignés, sous tes mains libres enfin, les épingles araignées tissent des fleuves d'or fin. Glissons du lit, que tes lisses jambes nous suggèrent les chiffres inscrits au caprice des mondes émerveillés. Nous te remercions, femme, de parfaire et débaucher, d'être l'eau, d'être la flamme, déesse qu'on peut toucher. Abrite sous tes paupières tout ce qui n'est pas à nous, et place pour tes prières nos têtes sur tes genoux.
Les 1000 insectes de la pluie grignotent les carreaux. Une sorcière qui s'ennuie retourne ses tarots. Sur la lampe s'enfle, grésille, le pavot ténébreux, et la fumée à tes cheveux esquisse une résille. Le rêve vient, danse, mais vite, revient tourner en rond. Sur les coussins, ma tête hésite à reposer mon front. Là au bûcher de mon délire, où le dressera-t-on? La flamme s'envole, ouvre ton kimono, déjanir. La marguerite à l'écheveau penche sa gorge nue. Faust, que le diable rendez-vous, regrette sa cornue. Don Juan, devant un seuil galant, huile quelques serrures. Mazouk fait jaillir en tremblant 200 d'une fourrure. La maquerelle me débat à la Vénus pudique. L'enfant latin parle tout bas de lever sa tunique. Barbe bleue est l'amant repu de ces assassinés. Le succube prit ce qu'il put de deux hallucinés. Mais toi, qui garderas ta bouche et vaincras ton baiser, ta bouche où le baiser se couche et meurt sans s'apaiser. Le vent a poussé les auvents, la crépitante averse, de milliers d'aiguilles traverse les nuages mouvants. Aux étangs morts, l'automne là, boit dans ses mains noircies, la cloche abandonne son glas aux brumes épaissies. L'opium et lui vous ont pris le cœur de telle sorte qu'ils ne m'ont rien laissé. Tant pis, pour nous, vous êtes morte. Vivante pourtant, de vos yeux, perfides et tranquilles, où se reflètent en leurs cieux l'Inde, Dakar, les îles. Sous le vent, ce qui fut nous deux vous est comme une histoire tombée au fond de la mémoire, en un coin hasardeux. Je dis, le pas de la naissante averse nous pressait. Vous luttiez avec un lacet sur la route doissante. Vous rappelez-vous, votre oui qu'on descend et termine, car il va venir. Ébloui, votre cœur s'achemine, et votre désir vers le soir, dénouant votre tresse, vers son regard et sa caresse, et vers le poison noir. Le premier frisson du matin, une cloche qui teinte. Le songe est mort. Le feu s'éteint. La lampe s'est éteinte. Un mouvement sur la litière. Soupir. Un geste pour tendre le bas de la portière.
où glisse l'œil du jour. Que du pavot naisse la terre, où, fille de beauté, ta danse tisse du mystère et de la volupté. Ta danse, la naïade en joie, au milieu des roseaux, où, tournoyant, monte et s'éploie un millier d'oiseaux, légers, ivres d'azur. Ta danse, où la paresse dort, où l'ardeur se couche et s'élance sur une flèche d'or. Ce souffle qui chante au-dessus de la lampe en veilleuse a bercé vos espoirs déçus, votre fierté railleuse, le désir qui nous rassembla, ou notre solitude, noyant amour, haine dans la même béatitude. Écartez les mots que jamais de votre bouche lasse. Le Dieu nous parle à voix trop basse. On ne l'entend jamais. Célibat. Si tu lui parles de Champsaur, elle est comme une teigne, car elle s'est fait, certain ça, à relire Montaigne. Mort le passage où dort dessus Vulcain, Vénus bourgeoise, ô Digitos abed versus, horreur, quelle dégoise, il couvre une papier les verts, où Cupidon agile suit, apprenant ses doigts pervers, la méthode Virgile. D'un songe, voir enfin l'île nuancée, où, sur un rayon d'or, l'abeille danse et puissant d'or, au creux de nos pensées, où les fleurs sont des fruits, où les fruits sont des fleurs, où lance la fontaine, aux cieux constellés, le refrain du silence, au soir plus rose que des joues, sous ce rideau tremblant, femme qu'en nuage du blanc, est-ce ici que tu joues? Un pan vient, superbe, irisé, une flaque de lune. La lune donne à l'ombre brune un lumineux baiser. L'Ossétie tourne, se moire, au centre des bassins. La dame a mis la rose noire à dormir sur ses seins. Intermède. On plaisantait, je peins là-haut. Joyeux propos de table. Ziane criait. Taillot, taillot. Calembour détestable. Vénus sur tous
le harcelait, le maître, le pécor. En regardant Mars, dit « Encore un peu de ce filet ?» Quand mon fils se cassera sous les ongles de la parque, quand ma bouche aura les dessous pour la dernière barque, où serez-vous? Dans le jardin où je devrais descendre? Que serez-vous? Charme? Dédain? De ce chair ou bien cendre? Nous n'entendrons plus ta chanson, marchande, belle fraise, ni ta trompette allègre son, doux rempailleur de chaises. Prépare l'omelette au lard, je vais plier les nappes. Ah, ces écharpes de bruyère sur mon quai de Gemap. Où sont les restes du pâté? Où tes rires, Founès? J'ai perdu la passoire été. J'ai vécu ma jeunesse. Aux premières heures d'amant, ces baisers détourdis. Bref, deux déménagements valent un incendie. Jeanne lutte avec un huissier, et le poète chose récite chez le financier sa ballade à la rose. Les dieux s'en vont tout trop. Jeanne se décourage, et le dernier abancérage est mort dans le métro. La créole couchait sans drap, et sans autre vêture qu'un large épigari madrin, écoutait l'ouverture. Son nègre robuste et charmant égrenait la romance, avec un accompagnement de mandole en démence. Bon ménage, paisible mœurs, ignorant l'indécence, tels deux exotiques fleurs, en ce doux coin de France. Ils ont vécu, rideaux ouverts, leur paresse licite permet qu'après 14 vers, muse, on les félicite. Tu veux un bouquet de jonquilles? On te l'accorde long, danse autour de l'accordéon. Famiche joue au quille. Dodo se sent d'être rétif, tend la peau de son rable, afin qu'un tatouage admirable azure un cœur votif. Ce cœur qu'à droite de la flamme
Un trait vient de percer. Réponds, dodo, quel nom de femme y ferais-tu tresser? Veux-tu méloche, la sans honte, la rose du poteau? Et devrais-je, sous ton couteau? Dansons. L'aurore monte. Elle préférait celui-ci, l'emportait sur la plage, et sa cigarette a roussi. Le soir, plus d'une page. Verlaine, et cité mot à mot, parfois tout d'une haleine, j'eusse compris Monsieur Rameau. Mais Verlaine, Verlaine, que te disait maître divin, cette âme inanimée, où rien ne veillait que de vin, où l'envie, enfermée, avec la sottise, tenait cénacle de bassesse. Et toi, quel désir te prenait de lui parler sans cesse? Où j'irais-je, se cachant en elle, d'une autre elle, d'une autre en qui parfois le chant venait plier son aile. Ces brouhahas de mi-carême évoquent ce jour-là où tu dansais dans un gala sous un domino crème. Un gentilhomme ensatiné que parfumait l'absinthe, son masque chevauchant un nez en oignon de jacinthe, avait pris ton cœur et ton bras après son pernogum. Vous souvient-il du mardi gras? Du maigre gentilhomme. Parlant de l'étage, Lisa, le concierge, homme austère, déplorait qu'il réalisa le vœu du phalanstère. Ce sixième fraternisait. J'avais l'humeur jalouse. L'épouse n'interdisait le lit d'une autre épouse. Et l'on s'adorait, partageant avec l'honneur le cuivre. On ne connaissait pas l'argent. Cela s'appelait vivre. Nous nous sommes quittés. Pourquoi? Une dame sournoise, ambition à l'œil narquois, monta nous chercher noise et parvint à nous déranger. Mais faut pas qu'on insiste. On en aimerait Béranger. Ce serait le plus triste. C'était au temps où l'écolier, consciencieux tartine, pastichonnette et régulier, sa jeune tarentine. Je gréais des nefs sur les mers, où glissait l'argonaute. Le pion venait chercher mon hôte, à l'heure des amers. Le patron passait des bouteilles, il louait son calvados. Les voiles se gonflaient, pareil, non loin de Ténédos. Nausicaa lavait un linge,
moins blanc que ses pieds nus. Le zingueur tenait sur son singe des propos saugrenus. Les filles au peigne surchargé venaient reprendre haleine, s'accoudaient comme du Hélène. Et les rires légers, consécutifs à la recette, peuplaient un bois sacré, fleurant le vermouth, l'anisette et le tas assez sucré. Même histoire, même désordre, aux détails affligeants, depuis que l'amour cherche à mordre le cœur des jeunes gens. Ainsi parlait, l'index à l'œil, notre bon moraliste. Il connaissait toute la liste, et, écueil à écueil, dénombrait les mauvais passages. Pourquoi ne fûmes-nous ni moins attentifs, ni plus sages que tous les autres fous? C'est que le professeur lui-même, lorsque Zette glissait un long ruban de satin crème au piège du corset, en avalait son éloquence. Zette, votre ruban, emprisonnait plus de sapience que son docte turban. Vos coussins d'or et ses tentures, d'un jaune canari, et ses poèmes d'aventure, où Monsieur Canari, nos accords ou nos désaccords, rares et dont nos rimes, nos cœurs à cœur, nos corps à corps, nos gammes et nos rimes. Le galon nonchalant d'un fil dort sur votre saignée, lorsque, boudeuse de profil, de face, résignée, notre voisine à l'œil si doux, aux lèvres trop mordues, nous régalait de chants hindous, à des heures indues. Manet, le chat s'étire, se caresse, bondit sur le parquet. Olympia saisit le bouquet de main de la négresse et s'habille pour voir Lola qui, furieuse de plaire, sort de le frais crépusculaire en tout son falbala. Et c'est en vain qu'Olympia lance les plus ardents regards. Elle voit, saturée d'égards, la fille de Valence. C'est en vain qu'une rivale ose, quand le poète a dit le charme jamais affadi d'un bijou noir et rose. Sera la musique, on applaudit, et les cuillères saluent, tandis qu'un clown évolue, trébuchant, gauche, interdit. Le piston de la parade corne machinalement. Il ne songe qu'au moment de fuir la boiteuse estrade, et l'accablante chaleur dans la scène qui chatoie
ces banlieues au poudroie, le pollen de la couleur. Noir noir. Marie a lavé sa vaisselle. Elle se dévêt exhalant. Un nègre y tenace relent. Graisse, cuir, encaustique, aisselle. Elle place sur les coussins ses pieds alourdis, ses bras rêches, les fleurs frissonnantes et fraîches du ventre large et des gros seins. Elle se gratte un durillon et s'endort sur la brocatelle. Marie, Eugénie ou Estelle, sans savoir qu'en une souillon frémit la chair d'un immortel. Coro, petite pipe et petit matin, brouillard léger qui fuit et s'irise, avant de fuir, moi l'écharpe grise, traînante encore au pied d'un lutin, regret de nuit qui se tend, s'agrippe, fait au brouillard que le vent dissipe, aurore ou jour, sagesse ou folie, tendre plaisir ou mélancolie, petit matin et petite pipe. D'après Khayyam, le destin propose à la chance une joute aux échecs, et tous, esclaves, femmes, chèques, tous les humains en danse. On pousse roi, fou, cavalier, au hasard de la guise. Va-t-il me prendre, m'oublier? Et le désir s'aiguise. L'homme chancelle, ivre d'espoir, parle, rêve, convoite, mais le destin. Assez, ce soir. Rentrons-les dans la boîte. La romance du retour. Paris, milieu de promesses. Appel de taxis inviteurs. Aveux de nocturnes prouesses dans les corbeilles des facteurs. Milliers de maisons, de femmes, sarabande d'hommes infâmes, tournois de mauvaises raisons. Le ciné donne forfaiture. La marchande, sur sa voiture, n'a pas plus de 4 saisons. Foutons ces 8 jours au poète. Moi, j'ai copié des chansons. La femme du plombier, coquette, ne sort pas avec ses chaussons. Drap blanc, satin cardinalis, dans l'ombre du cardinalis. Elle regrette ses péchés, quand son âme, cendre légère, une cigarette étrangère, tombe sur les fruits épluchés. Aux aurores de Macédoine, où glissait l'auto de Saraï, que l'adjudant cherche un idoine
à la pose d'un nouveau rail. Reviens au square de la Borde, émouvoir ton sein qui déborde, selon mon rêve de Corfou. En mutilant un champ d'église, le rémouleur immobilise la moitié d'un cycliste fou. J'ai pleuré par les nuits livides, et de chaudes nuits m'ont pleuré. J'ai pleuré sur des hommes vides, à jamais d'un nom préféré. Froid d'horreur que rien n'efface, la terre écarte de sa face ses longs cheveux indifférents. Notre vieux monde persévère. 12 sous pour un petit verre. Combien va-t-on payer les grands? La dame du chalet des Anses regarde le biplan furtif. En manière de bienséance, Claude m'offre un apéritif. Le garçon chérit la caissière et mêle sirop et poussière au cœur d'un torchon hasardeux. La caissière se coupe rose. Et pour monsieur, la même chose. Saint-Zano. 2 Saint-Zano. 2. Manon à l'opéra comique. Sphinx étonnant, etc. Parti pour le Mozambique, à la recherche d'un Nara. Et là-bas, une Vénus noire, dont la cuisse énorme se moire, au soir tombant d'un frisson d'or, se fait chatouiller l'alouette, pendant que la tendre alouette cède aux instances du condor. 40 chevaux qui s'ébrouent. Arrête, le chauffeur va charger, avant de partir une roue, amovible. Un noble étranger, boyard au camérier du pape, monte. La craintive soupape élève un murmure brisé. Ses sœurs chantent avec ensemble, mais elle doute, appelle, tremble, sur un cylindre ovalisé. La porte me flaire, elle hésite. De pommes, avare espalier. Voici des fleuris de visite. Voici le plus bel escalier. Voici le Seigneur devant l'arche. Tringle, vibrer au ras des marches, pour la fanfare qu'on lui doit. Joue un rôle, minuterie, déchaîne l'éclair des féeries, sans la prière de mon doigt. Mon logis est une Floride, ma maison est une tempête. Laisse une quémandeuse aride, choyez le gardien de la paix. Que la concierge nostalgique d'une mixture odontalgique imbibe un coton pour sa dent. Malgré l'échalote des cèpes, la Vierge écorchant dans les steppes, échangeons notre souffle ardent. Grâce à toi, l'univers s'explique. L'ombre hésitante de tes cils forme la grille qui s'applique sur tous nos textes obscurcis. Ton geste résout et propose. Le vers se lave de la prose, comme Aphrodite jaillissant de l'écume qui la fomente. D'un serpent vert à algues infamantes libère un torse éblouissant. Ta nuque est une fleur choisie, avec 1000 soins délicats, par la fée au matin d'Asie. Tes bras ont le goût des muscats, tes cheveux tordent une flamme, tes genoux ouvrent une femme, un sourire vient se loger au plus tendre coin de ta bouche. Lève ton visage que touche le bonheur au crayon léger. C'était une nuit de novembre que mon amertume évoquait. Le grand feu mêlait dans la chambre sa résine âpre à ton bouquet. Ainsi que le soleil traverse un réseau nonchalant d'averses, il perçait ton sourire là, tes brumes de poudre irisées, et fraîche odeur vaporisée, une bruine de lilas. Journaux, feuilletons, détectives, catalogues, mode d'été, chénier à des jeunes captives, et le divan, des voluptés. Là-haut, méprisant la sourdine, on te mutile, borodine,
rageuse dépravation. Amusons-nous avec nos bouches, laissons se fatiguer les mouches à faire de l'aviation. Restez là, fermez les persiennes, voyagez des mois et des mois dans ces amours, chacun les siennes, amants étrangers si à moi. Contemplez durant tout l'automne cette mer à fleurs de cretonne, puis, un jour, arrivé soudain, sans que l'imprévu nous enivre, à ce blanc royaume du givre, où chaque vitre est un jardin. Suspends ton vol, prie à cet autre. Vieillard méthodique et gaffeur, va porter ta barbe d'apôtre aux soins odorants du coiffeur. Si tu pouvais, inexorable, laisser la boîte où court le sable, entre la brosse et le rasoir. Mais déjà ta droite hâtive, gave la rotative, de papier à vendre le soir. Fermons les romans d'aventure, oublions le chien sur un plaid, et regardons les devantures, où se complaisent les complets. J'achèterai cette commode. Le film n'a que 12 épisodes, pur lassant costume tailleur. Viens, laisse danser les bretelles, au souvenir de tarentelle, et courons désirer ailleurs. Pour que le lampa m'enterrit, on va dans les grands magasins. Lampa, passe-menterie, Bazin, René Bazin. Il est malsain, prétend le sage, de vouloir s'élever. La cage enferme l'ascenseur dompté. Sombre fureur des bousculades, la vendeuse crie « Accolade !» On s'embrasse. Fraternité. Dansons. Le tango se déroule comme un bois qui digéra. Près de Saint-Philippe-du-Roule, un Turc a suggéré Péra. D'un caprice, insultant fait sienne une large circassienne. L'eunuque a fini les liqueurs. Il sommeille sur les caroubes. Appelle-moi Kotal Kouloub, ou bien nourriture des cœurs. Carmen, la changeante espagnole, aimait les courses de taureaux. J'aime la course des bagnoles, à l'heure où l'on sort des bureaux. La banque a déquiché son ombre, mais Peter, marchand de son ombre, n'ose offrir le chèque maudit où le diable a mis son paraphe. Cependant, le dactylographe l'aggrave d'un œil enhardi. Ces messieurs ne vont pas au Louvre. Ils n'ont pas de mauvais dessein. Ils sont moroses. Mais quand s'ouvre le portefeuille, saint des saints, leur cœur est une vaste lyre, et leur unanime délire est ce délire qui clouait l'homme de Dieu sur la montagne, et les croyants de la Bretagne aux anneaux polis de Fauet. Trafic, dépêche des agences et diligence des agents, mine d'or, la TSF lance aux ondes messages urgents. Là-bas, le prospecteur prospecte. Ici, le noir caissier suspecte. Le salon d'automne est ouvert. Or, on n'a peint que des prairies. Comme un banc devant la mairie, le salon d'automne est ouvert. Les myrocales safranées, le nyctante de Malabar, ne fleurissent plus cette année. Les tubes nickelés du bar. Le lad est parti, Dolly Brune, à qui vous filiez une thune contre un pronostic pour Longchamp. Seule demeure la gravure, où l'anglaise au teint de saumure, flat, rêveuse, un chien couchant. Le néphritique est frénétique, Poincaré lève son gibus, que ramène un bout d'élastique, gratté par l'air, autobus, debout et songeur sur la poupe, un homme sourit à la soupe qui l'attend. D'honneur saturé, des lois automatiques otages
Le président pense au potage, finit par Madame Poincaré. Locataire de l'Élysée, j'agencerais de beaux repas. On verrait la nappe emporprée avec la fleur du catalpa. On entendrait des comédiennes, des chorégraphes indiennes, broderaient de fauves splendeurs. J'aurais, au temps caniculaire, des esclaves, ô Baudelaire, nus et tout imprégnés d'odeur. Chez l'infortuné libraire, ivre, les personnages des romans se promènent de livre en livre. La Bovary prend pour roman Julien Sorel. De Virginie, Valmont et le mauvais génie. Paul chez Salammbô va pleurer. Que voulez-vous qu'elle lui dise? Le client rend la marchandise. Non, cela ne peut pas durer. L'opéra, le carpeau à l'encre et l'oméga dans le lointain. La galère toujours à l'encre du fade métropolitain. Voici la paix. C'est une enseigne. Au comptoir, un géranium saigne, mais tout l'air rejoint l'Adour, où l'Orient tourne sur l'axe, des pipes noires que malaxe, la princesse Boudroul Boudou. Allons boire, au lapin agile. Frédéric tente au récitant un de ses plats pétris d'argile. Il dit au public réticent: le poète est comme la rose, mesdames, il faut qu'on l'arrose pour ne le point voir dépérir. Gabriel a la gorge calme, je lui décernerai la palme au gymkhana de mes désirs. Pauvreté, chaste sœur de l'homme, je voudrais qu'on chantât ton lied. Le cœur se tait, je suis comme le lézard au seuil de Jamshid. Le monde a crié Lucine que pour accoucher de l'usine. La fantaisie, le subtil vont fuir le règne du morlingue. Ils sont déjà dans la carlingue et chacun dit: ainsi soit-il. De quelle magnéto géante, de quel encéphale exalté sortira la parcelle ardente, l'étincelle de la bonté. Le siècle est laid, l'homme ladre, la toile est assortie au cadre. Une vétuste allée sosie croit que Satan qui la menace se cache sous l'armoire à glace pour voir son derrière moisi. Oh, tristesse des parapluies, bourgeois tiède et constipé, bonnet de coton qui s'ennuie sur un ébu morne et grippé. Shirting et pilou de ces dames, bassesse ingrate de ses âmes, habitude, raisonnement, ouais. C'est pour ces larves sans charme que Pèlerin porta les armes et dormit au cantonnement. Venez, esclaves, mes pensées, consolez, et si vous tardez, vous verrez mes mains balancées sur quelque mauvais coup de dé. Bouleversez l'ordre comique, chantez une chanson cosmique, ouvrez-nous les Eldorado, que Dranem y soit, ou Candide. Laissons le boulevard sordide, et que se lève le rideau. Tout l'horizon de l'ouvrière et la fenêtre de l'hôtel, où son regard, morne et arrière, perce des trous dans l'immortel. Sa machine, plus diligente, fait 1000 piqûres qu'argente, le don illimité d'un fil. Et si la fenêtre s'efface, si l'inconnu s'offre de face, elle cherche encore son profil. Ferme les tiroirs de ton âme. Ô philosophe, ce quart d'heure ne va pas donner, pauvre femme, le matelas de ta candeur. Ces trésors dont la toile est pleine, ces illusions, douce laine, il y coucherait sa raison. Et la science organisée, c'est la paille colonisée, insomnie et démangeaison. Cuisinière au lit de sangle, quand le chevauche le frotteur, ne construis pas sur le même angle
que les savants de chez Pasteur. Provençal au cœur de Mireille, l'Auvergnat du passage Reille devient Bramine avec l'Acmé. Le Hanovre se croit citer. Qui tu sais, les trois mousquetaires, et moi, je m'imagine aimer. Aimer, qui ce leur? Aristippe, un professeur d'ocarina qui, chaque soir, après sa pipe, jouait. C'est dans tes yeux, Lina. Est-ce mademoiselle Angèle, dont chaque larme se congèle à la froideur des sentiments, ou la reine des Érasties, vêtant par galvanoplastie les cadavres de ses amants. Majestueuse, la nuit tombe, ainsi qu'à la fin d'un sonnet. L'adultère chauffe ses lombes chez un monsieur qu'elle connaît. Sur la pellicule argentée, déjà, la cohorte excitée, les cow-boys gagés au ciné, cravache et prône, se campe et va jeter devant la lampe l'ardeur d'un galop obstiné. Mémé, sieste sur le rivage. Ton lit est un geôlier courtois. L'oiseau qui traverse la page a choisi sa route et son toit. L'amour, au meilleur de ses ailes, ne s'endort pas avec ses ailes. Ton lit est le noir souterrain où nulle sorcière ne file. Ton lit est la barque immobile dans le panorama forain. Au clavier, Chopin se confie en un la mineur affligé. Je mettrai ta photographie près de Joffre à son GQG. Cézanne arrondit une pomme, Potin arrondit une somme, le guenon bâille son ennui, des trains sifflent vers les banlieues, une étoile rose, une bleue, un rideau glisse, et c'est la nuit. Silence, les dernières rames, impatientes aux arrêts, font porter les dernières dames au terminus de Champeret. Armistice des porcelaines, la vitre mangeait nos haleines. En face, les épouvantés, posant leur ventre convexe, tentent d'utiliser leur sexe aux yeux d'un greux épouvanté. Aimé, tu seras dévêtu, j'aurai quitté mon pyjama. Il faudra que je m'évertue. Non, je pars pour Yokohama. Le charbon devient maritime, et le large fauteuil intime où va chatoyer ton crépon, sans qu'en son cuir se cristallise, soudain, l'âme d'une valise, dans les chaos d'un entrepont. Je veux un logis où le rêve puisse fumer, conclure un bail, s'établir, former des élèves et se promener en chandail, ou plus prompte que les hertziennes, à Chandernagore ou à Sienne, ces hommes sauront le placer. L'espoir filigrane une voile, l'eau fait gauchir les seaux de toile, une bielle va m'exaucer. Ne touchez pas aux allumettes, disait Prométhée aux enfants. Porte un bracelet amulette, cornaline et poil d'éléphant. Ni le dol ni la malveillance ne pourront fausser la balance où fait les lurnes du Verseau. Une planète salutaire, par la flèche du Sagittaire, vint s'épingler à ton berceau. Calypso va partir Ulysse. On a laissé tomber Didon. Tu feras poivrer ma pelisse quand j'aurai gagné mon pardon. Dans la rue, un moteur m'appelle. Son ralenti soyeux épelle un chant nomade est reconnu. Adieu, mon exigeante hôtesse. L'exil nourrira la tristesse de la rose de ton pied nu.
concert. Concert, visite à quelques ruines et panne de moteur. Ton sourire perçant le bruit d'un vaporisateur. Sur un banc meilleur moment, le valétudinaire, dévorant 60 romans de Marcel Tiner. Pour une affiche, un kimono, la moindre poésie. L'air, le croupier du casino, ton cœur qui s'extasie. Décolletés blonds et hardis, des jeunes divorcés, quant à l'eau glacée des midis, aux nappes damassées. Ancien ministre du Pérou, ténor de Carcassonne, et Messaline au chignon roux, que son mari soupçonne. Aujourd'hui je reviens et tel qu'hier, la cloche sonne, la même cloche au même hôtel. Je ne revois personne. Cézanne. Un monde est reconstruit. Il étage les vignes, en recréant un ordre exaspéré des lignes. On ignorait le ciel que peut mordre un coteau, la fleur parmi les fleurs, la pomme, le couteau. Un caprice fondu dans l'âme des vieux marbres, la pâte qui se cherche et se tord sous les arbres, avant de se figer. Désespoir assouvi. Carolus Durand. Les dames à tournure qui discutent le geste de Francillon ont trouvé le genre Velasquez pour les hôtels du parc Monceau. Un monsieur bien cambré cueille, avec son pinceau, une touche ronde de vermillon, grosse comme une rosette de la Légion d'honneur. Les modèles posent pour le Louvre, ignorant que le destin, peu fait aux usages, ouvre déjà le livre d'un triste musée de province.